Fangi á Litla-Hrauni var stunginn margoft í opnu rými í fangelsinu í dag. Hann var fluttur illa særður með sjúkrabíl á bráðamóttöku Landspítalans í Fossvogi. Unnið var við að koma að hita í öll hús í Grindavík í dag og mynda frárennslislagnir í kringum fiskvinnslur. Íbúi segist vonast til að hægt verða að halda jól í heimabænum. Almannavarnastig hefur verið fært af neyðarstig og hættustig. Jaðaröfl stjórnmálanna í Evrópu að styrkjast að mati stjórnmálafræðings. Andúð gegn innflytjendum hafi tryggt frelsisflokknum stórsigur í þingkosningum í Hollandi. Styttan af séra Friðriki Friðrikssyni í miðbæ Reykjavíkur verður fjarlægð og komið fyrir í geymslu Listasafns Reykjavíkur. Formaður borgarráð segir að einróma sátt hafi verið ákvörðunina. Gestum á frumsýningu eistnesk-íslensku heimildarmyndarinnar Smoke Sauna Sisterhood í Bíó Paradís eru boðið upp á að skella sér í gufubað áður en myndin hefst. Kvikmyndi fjallar trún og kvenna í sjánum og hefur farið sigurför heiminn. Komið sæl. Fangi var stunginn margoft á Litla-Hrauni í dag. Hann var fluttur illa særður með sjúkrabíl á bráðamóttöku Landspítalans í Fossvogi, ekki fást upplýsingar líðan mannsins. Vitni urðu að árásinni sem var gerð í opnu rými. Fangaverðir voru á staðnum og brugðu skjótt við að sögn Páls Vinkels fangelsismálastjóra. Samkvæmt heimildum fréttastofu sá sem var stunginn, einn þeirra sem situr í gæsluvarðhaldi, vegna skot árásarinnar í Úlfarsárdal í byrjun mánaðarins. Lögreglan á Suðurlandi rannsakar málið, Jón Gunnar Þórhallsson aðstoðar yfir lögreglu þjótt segir rannsóknin á frumstigi en veitir ekki frekari upplýsingar. Á milli 40 og 50 pípalagningamenn voru við störfi Grindavík í dag til að tryggja að hiti væri á öllum húsum og unni við að mynda frárennslislagnir einkum í kringum fiskvinnslur á hafnarsvæðinu. Almannavarnastig hefur verið fært niður af neyðarstigi á hættustig. Það er stillt veður og gott í Grindavík í dag. Á yfirborðinu virðist allt með kyrrum kjörum og fólk rólegt. En vandamálin í Grindavík eru ekki ofanjarðar. Þau eru neðanjarðar. Pípulagningasveit almannavarna var mætt í morgunsárið til Grindavíkur auk rafvertaka á vegum samtaka rafvertaka. Starfsmenn HS Veitna voru einnig á störfum við að koma á stofnlögnum í lag. Við fengum listan með einhverjum 80 húsum, íbúrhúsum og einarhúsum sem við erum að koma að hita á og já, bara að gera klárt fyrir veitunum sem eru að koma. Þrýstingur komst á heita vatnið miðjan dag. Ég held að við náum að klára þetta í dag og það ætti að vera komin í hiti og öll hús. Og ættum ekki þurfa að hafa áhyggjur á neinum frostskemmdum. Þorsteinn segir að frá þessu séu undantekningar. Sum hús séu hálf ónýtt og bannað að fara inn í önnur af öryggisástæðum en þau séu mjög fá. Eitt að fá vatn inn í hús. Það þarf einnig að vera farvegur fyrir frárennsli af ýmsum toga. Það var verið að byrja á því í morgun að mynda lagnir og hæðamæla en auðvitað er eitthvað skekkjur en það kemur bara ljós núna næstu dögum. Það er ekki hægt að svara í hvort þetta sé ónýtt eða hvað þeir eru búin að skoða. Í samtali við fréttastofu skömmu fyrir frétti sagði Þorsteinn að frárennslislagnir í kringum og fyrir ofan höfnina í Grindavík hafðu verið myndaðar í dag og þær litu vel út. Þetta verður einkum lagnir sem tengjast fiskvinnslum á hafnarsvæðinu. Hann ítrekaði þó að ekki væri búið að mynda lagnir í þeim hverfum sem vest urðu úti. Almannavarnastig í Grindavík hefur verið fært af neyðastigi á hættustig. Íbúar fengu rúman tíma innan bæjarmarka í dag frá klukkan 11 til 4. Ég hringsnerist pínu og hérna en og þurfum bara að finna aðra lendingu og ég hugsa þetta sé alltaf koma og þróast þér rétt átt en þetta rosalegu rússibanni. Þegar þú segir þetta sé að koma og þróast í rétt átt verða haldin jól í Grindavík? Ég vona það. Já, komið sæl, eins og kom fram í fréttinni hér á undan þá gekk ýmislegt á í Grindavík í dag. Fólk eða íbúar í Grindavík hafðu aðgangað húsum sínum og híbýlum frá klukkan 11 til 4 en það var hættustíginu breytt í gær og það tók nú reyndar gildi í morgun. Þannig að íbúar gátu nálgast íbúðu sína frá klukkan 11 til klukkan 4. Hjá mér er Víðir Einarsson. Hvernig verður framhaldið á morgun? Á morgun verður opnað klukkan 9 og áfram til 4, þannig að það er svona svipuð dagskrá. Á morgun verður heimild að fara inn með kerrur og þessi litlu sendibílar sem við sáum í dag, svona þessir allra minnstu, að það verður heimild að fara með slíka bíla inn
Þannig að við erum svona smá saman að tegja okkur í það átt að auka hérna, umferðina. Það gekk mjög vel í dag, var mjög sátt við daginn í dag. Myndirðu takk undir það að dagurinn dag hefði kannski verið svona jákvæður í ýmsu tilliti? Ég held að þetta sé jákvæðasti dagurinn sem við höfum séð núna í rúmar þrjár vikur, já. Þetta er fyrsti dagurinn sem við erum aðeins að fara upp á við. Það er auðvitað erfitt fyrir marga íbúa sem komu heim í dag sem að sáu svona kannski betur ástandið á sínum heimilum. Þannig að það er ekki kannski jákvæmt fyrir alla, en ég held að þetta sé fyrsti dagurinn sem við getum talað með fyrir séum að á leiðin tilbaka í Grindavík. Það kom líka fram í fréttinni sem var hérna áðan að skólplagnir höfðu verið skoðaðar einkum í kringum höfnina og í kringum fiskvinnslu fyrirtæki sem þar eru. Gætu menn hugsanlega hafið vinnslu þar í næstu viku ef allt í lagi? Ef að hættumandi breytist ekki og þessi þróun verður eins og hún hefur verið núna síðustu tvo sólarhringana, það sem hægi bara á þessu og við teljum ástandi svipað áfram, já, þá er það eitt af því sem að er verið að skoða, hvort það sé hægt að hefja starfsemi í einhvað fyrirtækjum sem að það sem að húsi og lagnir og annað er í lagi. Það var í annar mjög jákvæða punktur ef það gengi eftir. Það styttist í jól. Og ég spyr þig sömu spurningar og íbúi Grindavík í dag. Verða haldið jól í Grindavík? Það verða örglega jól í Grindavík en það er ekki víst að allir grindvíkingar verði þar til að halda jólin og jafnvel fáir sem að verða í Grindavík að halda jólin en það verða jól í Grindavík. Takk fyrir það. Það var gott að heyra. Landið að rísa, eilítið allavega, en við látum þessu lokið úr skógahliðinni í kvöld. Takk fyrir það, Benedikt Sigurðsson, fréttamaður. Og við snúum okkur öðru. Vopnahlé á Gaza á að hefjast eldsnemma í fyrramálið. 13 gíslum sem hafa verið í haldi liðsmanna Hamas-samtakana síðan 7. október verður sleppt síðdegis. Að því loknu verður palestínskum föngum sleppt úr ísraelskum fangelsum en ekki liggur fyrir hversu margir það verða. Yfirvöld í Katar stýra viðræðum um vopnahlé en talið að þær séu á viðkvæmustigi og enn geti brugðið til beggja vona. Gert ráð fyrir að vopnahléið standi í 4 daga og á þeim tíma verður alltaf 200 flutningabílum hleypt inn á Gaza. Matvælaráðherra segir ljóst að ekki verði við það una lengur að leysa vanda bænda með skammtímalausnum. Fara verði rætur vandans og horfa til framtíðar. Bændur búi ekki í sama efnahagslega veruleika og aðrir og það gangi ekki upp. Bændur hafa ítrekkað sent frá sér aðvaranir síðustu misserinum bráðavandagreinarinnar og segja fæðu sjálfstæði þjóðar telt í tvísýnum. Hafa þeir skorað á stjórnvöld að taka á vandanum svo tryggja megi afkomu og starfsskilyrði greinarinnar. Ungir bændur héldu nýlega fjölmennan baráttufund þar sem framkom mikil óánægja með stöðuna og litla nýliðun. Eftir þann fund var settu starfshópur þriggja ráðuneytisstjóra sem skilar tillögum á næstunni. Matvælaráðherra segist taka ákall bænda alvarlega. Að það eru víða mikill vandi hjá bændum sem eru sérstaklega þeim sem eru mjög skuldsettir og þeim sem eru ungir og eru að hefja búskap eða hafa verið að hefja búskap á síðustu árum. Og þessi hópur sem var í vanda fyrir að sumu leiti, að hann er í ennþá alvarlegri vanda þegar við erum að tala um svona háa vexti og mikla verðbólgu. Svandi segir að greina þurfi vandan og rýna í stöðu hinna ýmsu hópa innan bændastéttarinnar áður en niðurstaðum viðbrögðu liggi fyrir. Viðbrögðin verði alltaf samsett. Bændur hafi sjálfur kallað eftir sveigjanlegri lánakjörum og skýrari framtíðar sín. Ég undirstrika það sjálf. Að það verður ekki við það una að við bregðumst við frá einu ári til annars í mismunandi ráðuneytisstjórahópum, spretthópum eða hvað þeir hópar heita frá ári til árs til þess að bjarga erfiðu ástandi til skammstíma. Við verðum að fara að horfa á rætur vandans sem að eru það fyrirkomulag sem við erum með núna í stuðningi hins opinbera við landbúnað á Íslandi. Búvörusamningar gilda til 10 ára frá 2016 til 2026 og hefur síðari endurskoðun farið fram á þessu ári. Búvörusamningar eru milli ríkis- og bændasamtakana og framlög ríkis í ár nema 17,2 miljörðum. Svandi segir að lítið svigrúm nú til að breyta samningunum en það séu þeir bundnir í lög. Það er augljóst að fyrirkomulagið eins og það núna, hvort sem það heita búvörusamninga eða hvað það er, að þetta fyrirkomulag er að leiða okkur ítrekað í vanda og sérstaklega í afkomu vanda. Sem gerir það að verkum að bændur eru ekki sama efnaðslega veruleika og aðrir íbúar þessa samfélags og það gengur ekki. Kostningasigur frelsisflokksins í Hollandi sýnir að hefðbundu stjórnmál síðar láta undan síga að mati stjórnmálafræðings. Leiðtogi frelsisflokksins staðraðin í að komast í ríkisstjórn þó að margir flokkar útiloki samstarfiðan. Sigur frelsisflokk Hjart Wilders var stærri en flestir áttu von á og hann ríflega tvöfaldaði fylgi sitt.
Vinstrabandalagið og hinn nýi NSC náðu ágætu fylgi en frjálslyndi þjóðarflokkurinn sem hefur verið við völd undanfarin ár tapaði töluverðu fylgi. Stjórnmálafræðingur segir ljóst hvað tryggði sigur Wilders. Það andúð í garð innflytjenda fyrst og fremst sem hann hefur alið á núna í áratugi með mjög góðum árangri. Úrslitin mælast misjaflega fyrir meðal hollendinga. Maar gewoon omdat al zijn puntjes meer naar de hardwerkende mensen gaan. Ik bedoel, ik ben een middelstander, dus al mijn geld gaat naar iedereen, behalve bijna naar mezelf. En het slachtoffer daarvan, dat zijn al die mensen in Nederland die al heel lang het gevoel hebben, horen wij er nog wel bij. En die hebben vanavond een uitslag meegekregen. Ik zei net tegen een aanwezig hier, ik zei dit voelt voor mij als, een, als mijn 9-11. Wilders was sigurreifur þegar hann fagnaði úrslitunum í dag. Samenwerken met andere partijen. Want dat doen we graag en dat zullen we ook laten zien dat we dat kunnen. En die Nederlander, die verdient het. En dat gaat ook gebeuren dat de PVV in een volgend kabinet komt. Eiríkur Bergmann segir óvíst hvort flokkurinn komist í stjórn. Margir hafi útilokað samstarfiðan, flokkarnir séu margir og stjórnarmyndun taki langan tíma. Þannig að þetta verður mjög flókið fyrir hann að spila úr þessu en hann auðvitað samt í sterkri stöðu. Sigurinn framhald á aukinni velgengni populískra hægri flokka í Evrópu. Slíkir flokkar eru við völd á Ítalíu og í Ungverjalandi og þar til nýlega í Póllandi. Eiríkur segir flokkana vera að rísa úr öldudal. Hinn hefðbundnu stjórnmáli eru að láta undan síga og svona öfl utan af jaðri eru að verða hinn nýji meginstraumur í meira mæli heldur en áður var. Frontex landamærastofnun Evrópu ætlar að senda 50 landamæraverði til Finnlands vegna landamæradeilu Rússa og Finna. Rússnesk yfirvöld segja að neyðarástand sé að skapast við landamærin þar sem 100 hælisleitenda, flestir frá Afríku og Mið-Austurlöndum, hafa síðustu daga freistað þess að komast til Finnlands en þarlend yfirvöld hafa meinaði mingungum. Finnar lokuði í gær öllum landamærastöðum nema þeirri nyrstu. Varnarmálaráðherrar Norðurlanda og Eystrasaltsríkjanna ræddu deiluna á fundi í dag og varnarmálaráðherra Það segist samferður að rússar sjálfur standi þarna baki. This is fully state orchestrated. In Russia there is a border zone up to 10 kilometers. You cannot enter without the permission of FSB. And by accident all these hundreds of migrants are ending up in one border crossing point in Finland with the bicycles during the winter time. Come on. Seriously. Fimm voru flutt á sjúkrahús með stungusár eftir hnífa árás í Dublin á Írlandi síðdegis. Mikill viðbúnaði var í borginni en árásin var gerð þyrir utan skóla skammt frá miðborginni. Þrjú börn voru stungin og að minnstakosti eitt þeirra í lífshættum. Lögregla lokaði svæðinu nær í skólanum en hefur ekki veitt miklar upplýsingar árásarmanninn. Hann í haldi lögreglu og írskir fréttamiðlar hafa eftir lögreglunni í Dublin að ekki sé grunur hryðjuverk. Borgarráð hefur ákveðið að láta fjarlæga styttu af sér af Friðriki Friðrikssyni stofnanda KFUMOK sem stendur við Lækjargötu í Reykjavík. Formaður borgarráð segir ákvörðunina hafa verið innróma. Þessi stytta af sér af Friðriki í miðborg Reykjavíkur hefur verið til umræðu undanfarnar vikur eftir að framkomu ásakanir að Friðrik hafi brotið kynferðsla á ungum drengjum. Í dag ákvað borgarráð að þessi stytta skuli vera fjarlægð. Ja, það bara gleðilegt að það var einróma sátt þá ákvörðun að taka þessa styttu niður. Við ákváðum að vinna þetta mál í miklu samráði og samvinnu við KFUM og K. Við óskum eftir því að þeirra talsmenn kæmu inn á fund borgarráðs fyrir nokkrum vikum og þar áttu við bara einlægt og gott samtal þessa stöðu sem að var upp í samfélaginu. Í kjölfarið skilaði stjórn KFUMOK umsókn til borgarráðs þar sem segir að stjórnfélagana geri enga athugasamtykis borgin fjarlæga styttuna. Þegar styttur senda önnur skilaboð en þeim var upphaflega ætlað, þá eðlilegt að borgaryfjöld skoði að gera breytingar stendur í umsókninni. Einnig var leitað álit hjá listasafni Reykjavíkur en styttan hluti af safneign þess. Þar segir að það myndi hafa áhrif á marga yrði styttan tekið niður, jafnt þá sem hafa þolað misnotkun og þá sem sækja hluta sinnar líf sínar til séra Friðriks. Óhjákvæmlegt að skuggi styttunar yrði á svæðinu í einhver ár og í ljósi þess ekki aðkallandi að ákveða að annað listaverk verði sett þar. Styttana séra Friðriki var reist árið 1955 við þáverandi höfuðstöðar KFUM og K og eftir Sigur Jón Ólafsson. Hún verður tekin niður og flutt í listaverkageymslu listasafns Reykjavíkur.
ekki hefur verið ákveðið hvenær styttunni verður steypt af stalli. Eru næstu skref eitthvað komin í ljós eftir þessa ákvörðun? Nú hefur umhverfis- og skipulagssviði verið falið að taka stýra þessu og gera tillögur að því hvað kemur í staðinn og við bíðum bara eftir þeim tillögum. Sífellt fleiri íslenski skógarbændur einbeita sér nú að ræktun og sölu jólatrjáa. Innlenda framleiðslan er talin afar mikilvæg þar sem dregið hefur úr innflutningi. Anna bóndi á Reykhúsum í Eyjafirði er komin út í skó til að velja og merkja tré sem á að selja sem jólatré. Fastuliðir í jóla undirbúningi skógarbóndans. Þetta nær ekki 1,50 en það nær 1,25. Þá setjum hvítan við að það. Það var svo fljótlegt að þegar fólk kemur að velja sér tré að sjá hver hæðin er. Áætlað er að 40 skógarbændur allt land taki þátt í ræktun og sölu jólatrjáa. Skógræktafélag Eyfirðinga er nokkuð stór takt í ræktun og sölu trjána og sækist eftir þeim frá bændum. En við þurfum á öflugum aðilum í kringum okkur að halda, bara til þess að geta haldið upp í gæðum og bara átt nóg af góðum trjám. Og það getur ekki hvaða tré sem er orðið jólatré. Þau eru ræktuð í frjóum jarðvegi og þurfa að vera jöfn og beinvaxin og auðvitað bara falleg. Og Anna nostrar við trén og réttir jafnvel þau sem henni finnst vera að vaxa í ranga átt. Og tekst þér að rétta toppinn með þessu? Já, reyndar. Þú sér að þetta verður kannski ekki fallegasta jólatré heimi en ef það eru alveg 2 metrar á hæð að þá kemur þetta ekki til með að sjást. Fyrir áratug var farið í sérstakt átak við að hvetja skógarbændur til að rækta jólatré. Þeim fer því fjölgandi sem einbeita sér að hann er ræktun. Já, það þarf ekki að bíða eins lengi eftir afraksturinnum af skóginum ef þú ræktar jólatré. Hittir áratugir en þarna ferði einhvern ávöxt eftir svona 10-15 ár. Boðið verður upp á gufu og bíó í Bíóparadís í kvöld þegar íslenska heimildarmyndin Smoke Sauna Sisterhood verður frumsýnd. Pétur Magnússon, fréttamaður, hann í Bíóparadís eða þar í nágrenninu. Já, Pétur, er farið að hitna í kolunum? Jú, Jóhanna, kolin eru ansi heitt hér, við erum hérna fyrir utan Bíóparadís, þar sem er búið að koma fyrir fargufu. Það hljóma kannski svolítið óvenjulega en það er algjörlega í þema við kvikmyndarnir sem er sýnt hér í kvöld. Hérna út úr gufunni, já, hérna er meðframlendin, Hlín, getur sagt mér hvað er að vera í kvöld? Já, við erum að fagna hérna frumsýningu á Smoke Sauna Sisterhood sem er heimildamynd sem gerist inn í gufu klefa. Og þarna erum við að tala konur sem að deila sorgum sínum og gleði innan hver aðra og þetta er alveg gríðarlega heilandi og núvitund eins og hún gerist best. Og mér finnst þetta ekki betri tími til að frumsýna svona mynd heldur en í þessari jólaös og stressinu og maður var að heyra Black Friday og stressi í kringum með eitthvað sem að missa tilboðum. Komið þið frekar í bíó og horfið á hvernig er að vera manneskja og slaka á í núvitundinni. Takk fyrir. Þetta er mynd um kraftin í gufunni. Nú ert þú stjórnandi fargufunar. Hvað er svona kraftmikið við sánu? Já, góð spurning. Það er eitthvað sem gerist inn í þessu rými. Það maður fer út úr hversteginum og inn í rýmið og það er ekkert annað en það. Svo er þessi mikli hiti sem að opnar einhvern veginn sálina og býður upp á alls konar tjáningu sem að er bara dásanlegur krydd sko í tilveruna. Hérna er bíó og gufa, er þetta góð blanda? Þetta er geggjublanda, æðislegt, það bara vantar bara að hita hann inn í hérna bíósalinn, svo sem, en þetta er æði, svona til hérna, aðeins að fá sér drikk og á hérna hanglæðinu og þetta er bara dásamlegur veruleiki. Þakkaði fyrir Hafdís, jú það er ansi kalt hérna fyrir í Ákvörðisgötu, það var kannski fínt að komast inn í hitan en við segja það gott hérna úr Ákvörðisgötu. Takk fyrir þetta Pétur Magnússon fyrir utan fargufuna. En við ætlum að huga að Kastljósi, þessu næst, Baldin Þór Bergson, hvað ætlaði að bjóða upp á í kvöld?
Já, við ætlum að skoða hvort íþróttafélög þurfa að taka siðferðislega afstöðu til fyrirtækja en samningur handknattleiks sambandsins við fyrirtækið Arnarlax hefur verið harlega gagnrýndur afsakið. Við veltum fyrir okkur tilboðstögum sem nú í gangi og spyrjum hvað neytendur þurfa að varast. Svo skoðum við jólatónleikamarkaðinn í menningafréttum og rifjum upp 50 ára gamlan sjónvarpsþátt þar sem eyjamenn spurðu nánast sömu spurninga og grindvíkingar gera í dag. Takk fyrir þetta, Baldvin Þór Bergsson. En við ætlum hins vegar lítið til veðurs. Það suðlæg átt 3-8 metrar á sekundu og þurrt á morgun, en 8-15 vestanlands og svolítið rigning að slydda þar síðdegis. Það hlýnar í veðri. En Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur, hún fer nánar yfir þetta allt saman að loknum íþróttafréttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Ísland mætir Ísrael í umspilu að komast á Evrópumót karla í fótbolta á næsta ári og Horæti landsliðsþjálfari ánægður með andstæðinginn og telur að Íslandi enn góða möguleika á EM-sæti. Kvennalandslið Íslands í handbolta mátti þola 6 marka tap gegn Póllandi í dag í æfingaleik fyrir HM sem hefst í næstu viku. Og verið að þeim langan og farsælan feril við bestu körfuboltakonu Íslands, Helenu Sverrisdóttur, sem hefur nú spilað sinn síðasta leik. Og við ætlum að renna yfir helstu atriði fréttatímans áður en við kveðjum ykkur. Fangi á Litla-Hrauni var stunginn margoft í opnu rými í fangelsinu í dag. Hann var fluttur illa særður með sjúkrabíl á bráðamóttöku Landspítalans í Fossvogi. Unni var við að koma hita í öll hús í Grindavík í dag og mynda frárennslislagnir í kringum fiskvinnslur. Íbúi segist vonast til að hægt verða að halda jól í heimabænum. Almannavarnastig hefur verið fært af neyðastigi og hættustig. Jaðaröfn stjórnmálana í Evrópu eru að styrkjast að mati stjórnmálafræðings, anduð gegn innflytjöndum hafi tryggt frelsisflokknum stórsigur í þingkostningunum í Hollandi. Styttan af séra Friðriki Friðrikssyni í miðbæ Reykjavíkur verður fjarlægð og komið fyrir í geymslu listasafns Reykjavíkur. Formaður borgarráðs segir að einróma sátt hafi verið ákvörðunina. Gestum á frumsýningu eistnesk-íslensku heimildarmyndarinnar Smoke Sauna Sisterhood í Bíó Paradís var boðið upp á að skella sér í gufubað fyrir sýningu myndarinnar. Kvikmyndin fjallar trún og kvenna í sánu og hefur farið sigurför heiminn. Þá var þessum fréttíma að ljúka og nú komið að íþróttum, veðri og svo kastljósi. Nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúv.is vefurinn sem vakir allan sólarhringinn. En næstu fréttir eru í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá, verið sæl að sinni. Á rúf í kvöld. Bara ég veit ekki hvort það hafi verið bara ég að forðast við það að þurfa að díla við þessar aðstæður og horfast í augu við þessar aðstæður. Og þetta náttúrulega bara eitthvað svona barnslega eðlið mér að hlaupa burtu frá þessu því að þetta var smá svona eins og mér fyndist þetta vera smitandi. Okkar á milli. Sigurlaug Margrét Jónasdóttir fær til sín góða gesti úr öllum áttum og ræðir við á undir fjögur augu. Martin Klúns, Kyrrahafseyjar. Heimildaþættir frá 2022.